No, papà! Ssss! Papà, io stai a dole! ...e una cosa nuova... ...e una cosa è questa... ...i spatti! ...e una stonima la partita... ...hi, my friends! ...oggi userò il nuovo polo partito per andare a provare bus... ...ma il nome mi ha insegnato a come si guida... ...papà, giù! ...per andare veloci con il polo partito... ...devo spingere con un piede in questo modo... Uiii! ...questo sembra una maniera... ...ma il culo del...